¿Sabías que? El KAMAZ es un ícono de la ingeniería rusa, reconocido mundialmente por su resistencia y desempeño en entornos desafiantes. Con décadas de historia, este camión ha demostrado ser un aliado confiable en diversas industrias. Equipado con potentes motores diésel y sistemas de tracción robustos, el KAMAZ puede transportar cargas pesadas en terrenos difíciles. La versatilidad del KAMAZ lo ha convertido en un vehículo indispensable en numerosos sectores. Desde la construcción de carreteras hasta las operaciones militares, pero ya lo conocías.